Añáttu zodi uggúa báiyain táito, añáttu uggúa maa baf táito, uggúa zodi zamai táito, onorár hañsé honó edún aros gorá no foitto, edún hañdi rañdi oré honó hoó no foitto, honókkiya uggúa usila nái, honó uggúa zamai nái, uggúa maa báiyain nái, añáttu uggúa dóitto dóro yían ati aito sai yían ati ótolla onorár hañsé bidecí báiyaindor maa hala ókkolor hañsé ki gorí. Ó báiyain, añár maa bafttu kiyó nái buli duniyar modde honikka naiya. Deikkó né, Allah ó baze, hanodde sókor faní eri di félai ene. Ó báiyain só, añár maa uáre honó uggúa Allar banda aic foijjonto saite giyé né. Só ya, hondilla biyaram óiye. Ekkán bicí bodda biyaram óiye, e hala battún operation gorá fore de héndilla, operation goríbolla ekkán serera nái. Ar report tiport só ya, medical report, Bangladesh, Cox's Bazar area. Tóile ó báiyain, e video gán Allar waste share goró, ar óttu zibá lombor asé, iyór modde contact goró. Mane tuáñr ocánti gán keén óiye de, tuñí ki loiyóre engorí ocánti ódde añáre ekká gorí hoó na híyan. Ó, ze añár ocánti óiye de, añáttu feror mazé kansar gá aiccé buli hoór, kansar gá aiyé buli hoór. Añí endilla furedde, bát faní hodin, bát óite, faní óite, feror mazé félai no fari, uzan ol hot ol hot aái zagói. Baade kil duk ki, añí kessú gorí no, añí kessú hái no fari de, aijja 4-5 mac, 6 mac ór. Añár maa óile tuáñr maa, tuáñr maa óile añár maa. Zibá hanedde dehóra, ibá uggúa añárar Rohingya zati báiyor maa. Tóile añára onora bekkínor maa hísab gorí aní dilor modde buzí, añára e maa uár sókor faní gán fusí no fari né ki? Añára acá gorí de fottí uggúa báiye e zibá né ki añárar burá maa, ibár sókor faní fusíyum. Please video share goró, ar óttu zibá lombor asé, iyór modde contact gorí, 1 tiya fari, 2 tiya fari, 3 tiya fari, añára ze zottóran fari ottóran e hala uállai daba goríbollai añára asé sódka goríyum, dan goríyum, hádiya goríyum, incállah. Hajot fori fori, tahajjud fori fori, añára Allah tuáñra bideci báiyaindólla beci dua goijjum, añára kessú modot gorí faile, endilla modot beci beci gorí felaiyó diya asé, onora tuáñra beci saájjo modot ókkol goró diya asé, Allah kessú goró de endilla óile tuáñra Allah añára fañs ottó mazé, fañs ottó hajot fori fori, tahajjud fori fori, ore magi ore. Magi ore, tuáñra Allah foóñsaiyum, dua foóñsaiyum. Zedukkún bidecor mazé báiyain ókkol, bóinain ókkol asó, zedukkún Ruáingga báiyain ókkol, bóinain ókkol asó, Saudi Arobor mazé asó, Malaysia asé, Australia asé, zedukkún e bidiyó gán saiyóre onora beggúne molla ekká gorí dua goijjó. Mottú e beci biyaram man óiye de, kintu fak zagattú ekká dua goille Allaye rahám goré de asé, korom goríyore Allah, rahám goríyore Allah, bá bóina tuáñrar átot fót dórom. Ó báiyain ókkol, ó bá hál ókkol, ó bá báiyain ókkol, añár mottú e sób zagar mazé kiyó nái de. E bidiyó gán foóñsar de tuáñrar maa hál ókkol, tuáñrar fotá tó dóriyoré, bidiyó gán foóñsar de Allah hás goríyoré, ekká gorí añáráre kessú modot gorí no faillé, Allah ekká gorí dua goijjó.